I-PV yinto mna bendingaqondi ukuthi ebomini bam ndingakwazi ukuthi ndiyenze. Within ii-colleagues zakhe ixesha bebesinika zona beli-enough and basinikile ixesha elihle kakhulu, nokuba besingazinde kube ngathi siyazi nangendlela ebebesithanda ngayo, besibonisa uba bayathanda ukuthi sazi, bebengave bezochitha nje ixesha. Mna kwi-PV ngoku into endiyifundileyo inintsi kakhulu. Kwamna ngoku naba ngathiwa khona umntu othi ucela uba ndibe ngu-cameraman for the moment, ndingakwazi ukuthi ndibe nguye u-cameraman ngoba sendifunde a lot nge-PV. Ukufika kwam apha ndifike ndinjengebhakede eli-empty, ndingenalwazi. Ngokuya ndifundiswa ke uba kubanjwa kanjani ikhamera, kwenziwa kanjani xa kule nto kuvidiyorayizwa. Ndaya ndaba ngathi ndiba nguhafu webhakede. Laya kwaya liqhubeka ixesha, iintsuku zihamba, ndahamba ngathi ndiyagcwala. Namhlanje ke ndilibhakede eligcweleyo, ndinolwazi. Mna ndibulela kakhulu ukufumana eli xesha, yabo. Eli xesha lincinci kodwa ndifunde elikhulu. Ngosuku lokuqala ndandingakwazi nokuphatha ikhamera futhi ndandisoyika nokuyiphatha, yabo. Kwanam ndandazixelela uba elifini yam ngihamba kuhambe kufuneka mandiphathe ikhamera nje, yabo. Nam bendizidelile, yabo, kodwa ekuhambeni kwexesha ndiye ndikwazi, yabo, kuhamba sifundiswa. And ixesha eselifumene lincane kodwa sonke ndiyathemba sonke siyakwazi ukuphatha amakhamera kulona eli xesha elincinci, yabo. Abantu ebesifundisa bebezimisele ngoba sazi, nathi kanti besizimisele, yabo. You can touch here and they're not going to allow us to touch the camera, but when I came here, they allow us to touch the camera. Wow, it's amazing. Ndizothetha nge-PV, ndifunde kakhulu nge-PV. Waye bese sendizogcwala kodwa ndisalufuna olunye ulwazi. Kungabi kwengeze sometimes because bendingakagcwali kahle hle. Nange unokuba ngu-cameraman kona bendingakakwazi kahle, kodwa ke lukhona ulwazi endilufundileyo. Into endiyifumeneyo, ndifumene ukuba ikhamera isetyenziswa njani, ngoba ndithole ulwazi ebendingenalo. Ndingathi bendiyiglasi yona uthela kuyo ithi icwala, ndingathi ke ndigcwele ngoku ngolwazi endilifumene la. Ukufika kwam apha ndifike ndinentlantsi encane, elanga yokukhanya. Then ngokuya ndihleli apha ndifundiswa ngokuvidiyorayiza ngayo yonke le nto yenziwa apha. Kwaya ngokuya ke ngoku ulwazi lugcwala, shuthi ilayithi iye ngokuba nintsi ke ngoku. Kona sentsho ndifunde kakhulu ngendlela yokuvidiyorayiza and ndiyithandile kakhulu. Ndiyabulela uba lapha. Into ebendiyizele lapha ukuza kwi-training. So ngelaa xesha bendisiza kwi-training bendingumntwana omncane ongakazi ukwenza nto. Njengokuba ke ndingumntwana omncane, ndiye ndazixelela engqondweni yam ngumntwana omncane osafundiswa ukuyoloba intlanzi engazi kwanto. Phofu ke ndithe mandifika apha ke ndiye ndaya ndikhula. Kuthe ekukhuleni kwam ndazibona ndingumntwana osafunda ukudoba. Ndabona uba ngendlela ulwazi olungena ngayo apha engqondweni yam, ndazibona ndingumntwana okhulayo, ofunda ukudoba, ukuzenzela ezakhe izinto. Ndazibona ndingumntwana esekwazi noba athi medoba ahlabe intlanzi. Shuthi ngeli xesha i-information ingenayo apha kum. Ngoku ikhona ke ngoku into endibonayo uba kule ndawo sihleli kuyo. Abonanga la majita, yabona yes, olethe yini, abaphethe dawufana kwenza. Jabula kakhulu ukuza lana eMthentu, ndifunde kakhulu. Lana ndi like umntwana omncinci obekade engakazi into, mhlawumbi umntwana ebegaqa. Ndakhula ngoku I'm feeling grow up. Ndiyavuya kakhulu. Ndithanda ukuba ngulo mntu ayinews. Inyosi isuka kwindawo eziphantsi, isebenza nzima, yonyuka iintaba. Inyosi izingela iintyantyambo izokwakha ubusi. So ndizibone njengomntu o-powerful okwaziyo ukukhawuleza abambe xa ngabane eqeqeshwa nge-video camera. So i-PV ndiyayithanda, ndiyathanda futhi ukuba ndiqhubeke. Abalisana kanye kanye ngempilo zethu. Ithalala kamatshola mathuna. I-PV training le kum iyandincedisa kuba kahle kahle bendisisihlahla, isihlahla esidinga ukuchelelwa ngamanzi. So it played a big role to nature me so that ngingakwazi ukuthi noko iimpande zami zinabe kabanzi. Mna ndithe xa ndifika apha it was dark, kukhona izitars phezulu kodwa ilight ingacacanga. Kodwa ndaye ndathi xa ndifunda sifundiswa apha uNeville esifundisa ngekhamera, ndaye ndibona ilanga laye livela, kulibona ilanga maliphuma ekuseni, liphuma kancinci, liphuma kancinci. Ndaye ndifunda ndisazi ngezinto ezinintsi ngekhamera, but ngoku it's like ndiyayibona i-future yam, ngathi ilanga naliya kusemini ngoku sekusile, ndiyayibona i-light nantsi, sekwenza ngathi ndiyayenza yonke le nto endifuna ukuyenza. The second day kumane kwathi ukuba lulanyana, ngaqale ngakwazi ukuthemba nabantu engisebenzisana nabo ukuthi omunye mephethe ikhamera uzokwenza lento e-right. The first day to me it was like in winter, because in winter the river it can't flow, and then today for me it is summer because I'm a river. In summer there is a rainfall, and then the river it's easily to flow to the ocean. Amanzi kum aqhamuka from emafini, from the clouds, and the roof of the house ingathi is a reflection kum, my passion, my drive, my ambition iyona ekwazi ukutsalela amanzi iwafake igata to itanki, ngibe itanki mina leyo amanzi azongena kuyo information. Ukusuka kwami eMtolane ukuzalana kuye kwafana nelanga xa liphuma. Ilanga elithi xa lakuphuma lona libonakalisa ukukhanya. Mna ndifike ndingakhanyelwanga, ndinganalwazi luninzi. Ndithe ngokufika kwam lapha ndathola intlantsanyana encane. Ndithe xa ndikubona, yasibona isihlahla nawe xa sidinga i-energy yelanga uba asikhuli kakuhle. Nam bendizibona ndingangumntu kahle, kodwa ngoku sendiyazibona uba nca kukhona apha ndijonga khona, ndikhulela khona. Ndisakunqwenela okukhulu kakhulu apha kwi-PV ukuze ndikwazi ukuthi nam ndibe kweqela lizo-editha, ndazi ukuthi i-final product izoba njani, ndikube khona kuyo yonke nje istep esenzakalayo xa ngaba kusenziwe into. Ndiyakwazi ukuthi ndibe nguye ucameraman ngoba sendifunde a lot nge-PV, and ndiyabulela ngathi kwanga eli xesha lingabuye libuye lize lizoba khona sikwazi ukuthi sendakwazi nokwenza into efana ne-edit ngoba beyinganayo enough time for i-edit. Ndiyabulela. Ndingavuya futhi nokuthi ndikwazi uphinde ndiqhubeleke okanye siphinde sinikwe elinye ithuba lokuthi siqhubeleke nale nto, sazise nezinto esingakakwazi ukuzenza. Enkosi. Ngathi nabanye abantu balifumana ixesha elinjena ngeli yabo, engapheleli apha, nathi siphinde siqhubele phambili, sazi ezinye izinto ukuya phambili. Enkosi. Kodwa ke angasike ndibe nolwazi olumo olunalo. Nabantu ebebesifundisa bekumnandi, nabantu ebesihleli nabo bekumnandi. Angasike kubuye kwenzeke nasezilalini zethu, angasike ziqhubekeke into enje, sikwazi nathi ukubaxelela uba besisenza ntoni nantoni. Enkosi. Mna ke le into ye-PV training ndiye ndayonwabela, ingakumbi ndirhalela ngathi ngathiwa wonke umntu olapha elinxwemeni ungaba uyinxalenye yale training, ngoba kaloku uyabona izinto esizenzayo ngosifundiswa ngevidiyo, ngothatha ividiyo. Le video course kumi ifana nokuvusa indlu, because xa uvusa indlu uqala ngefoundation. Xa uqala ngefoundation umsebenzi owenziwa uba mkhulu kakhulu, because ufanele uqale umbe. Kodwa ngokuya kuqhubeleka uyiqhubeka nokumba ifoundation, ubeka ii-blocks, luya lusenyukela ulwazi. Nam ngokuya ziqhubeleka iintsuku zokuba ndibambe ikhamera, sendingakwazi ukuvusa indlu. And into endiyifumeneyo kule ndlu le ndingabe ndiyivusile, ikhamera uyakwazi ukuvideoriza, ukwazi ukuprotecta indawo yakho. Ividiyo ungayenza ustophise into ezifana nokumbiwa kwemigodi imayini. Ndiyabulela. Sekutheni nungasho, sekutheni nungasho, sekutheni nungasho, sekutheni nungasho. Ngoku ndinalo ulwazi oluncinci ndilufumene apha. Ingasengathi ndingathi xa ndifunda, njengoba ndifundile nam, ndifike ndikwazi ufundisa abanye abantu emakhaya uba ividiyo yenziwa kanjani, nokuthi mna ndibona izosincedisa kakhulu, ingakumbi thina siba sezilalini. Xa ingaqhubekeka siba neengxaki zento eneento zemayini, ungasithi xa kufike ezaa moto kuthiwe sineento esizokwazi uba sincediseke ngazo njengamakhamera, sikwazi ukuqoqola lwazi ngeli xesha kwenzeka ngalo, sikwazi ulusabalalisa, singancedakala. Ndabona uba ikhamera isetyenziswa njani, ngokuhlala nabantu uthethe nabo xa unganguye umntu okwazi ukuthetha kakhulu, ukwazi uba uncedwana njani xa ningabantu. Ndiyabona ikhamera ndingakwazi ukuyisebenzisa kuzo zonke ezi nto zisixakileyo lapha phandle, kungakumbi endaweni zethu singabantu, kuba zininzi izinto esibonayo ukuba azisiphathi kahle endaweni zethu. Kungenzeka okanye ngoku kunomntu phaa endaweni nam exholobeni, njengoba kumane kukhona abantu abafuna uthathwa kwamhlaba, umntu oyondihlupha phaa endaweni okanye kwamhlaba ubomvu, sithethe phaa xa besiyaxabana. Ngoku ndingakwazi xa ndinekhamera uba asithethayo ndibe ndimvidiyorayiza, ndibe ndiyiveze ebantwini bayibone. Ndingathi ndibulela kakhulu kweli thuba ndithe ndalithola uba ndisebenzise ikhamera. Ndiyajabula kakhulu ukuba lana ndinolwazi olukhulu, ndiyakwazi ukuphatha ikhamera, ndiyakwazi ukushutha. Izondincedisa ekuthenini phaa endaweni yam xa kukhona into endingayiqondiyo ndiyishuthe okanye ndiyizume ukuze bonke abantu abafuna ukuyibona bayibone kakuhle. Kukufota nje, ngoba into esibhekene nayo lapha thina inzima kakhulu, ngoba uyenzeka sometimes kufika imoto apha. Xa ndithi bekufikile imoto ngo-apha, ndithetha kwixesha eselidlulile, ngoku sendithatheka ngathi ndiyaxoka. Kanti ngoku xa ndisazi ngekhamera nam ndizothatha ifoto nje ngaphandle kokuthetha izinto, ndithi ndibone kusenzeka kanje. So le training le ndiyonwabele kakhulu kakhulu kakhulu, ngengcono uba kwayona le inama phaa ku-edithwa nako bengingaba nako sesikufundisiwe. Incane mani le khamera, le training, ngengcono uba kuthiwa yengeze okanye kwazi iinto ezininzi enze sazi kwanto, sazi uba nathi sizokwazi ukulwa. Enkosi. Ngapha kwezokuthatha izithombe, ndiphinde futhi iyandincedisa kakhulu le nto yokuba xa ngaba kusenzeka into apha emphakathini, ndiye ndaqonda into yokokuba kufuneka ndikwazi ukuthi ndithathe izithombe zayo yonke into eyenzakalayo. Xa ngaba kukhona abantu abangena ngokungekho mthethweni, ndithathe izithombe ukuze kube yi-portable proof xa ngaba sesidibana sisithi okay, kwenzeke lena nalena nale, nazi izithombe ezikhombisa ubufakazi bokokuba bekusenzakalani. Xa ndihamba nabanye abantu ndikwazi ukuba xa kukhona into ezifuna ubufakazi, ndikwazi uba ubufakazi bam nabo kuyaphatheka, bangathi abantu xa beze ebantwini bathethe nje izinto ubona uba ezi xa sekuthiwa kudibene eenkundleni zamatyala azinabufakazi. Ndisoloko ndikwazi ukuzigcina ngokuba ndikwazi ukufota, kwaye indawo yam futhi ndiyayithanda. Nokuthola leli thuba lokuthi ngikwazi ukuziveza, iyona njongo yami enkulu kakhulu ukuthi ngiphumele ngaphandle ngiye nakumphakathi wami ngiyobachazela ukuthi nawo sesinalo ithuluzi esingalisebenzisa ukugcina umhlaba wethu ukhuselekile, ngoba bonke abantu elizwenikazi ngaphandle, it's from Africa, they need to understand how life we have in Xolobeni, because it's difficult for us to have someone and come and film us, because they are always interested in money and selling our story. For us, we are going to volunteer ourselves to do this PV. We need someone who will document whatever that we are doing, all the activities that we are doing locally. That person must document those activities according to how the community feels, not in because they used to document it and spice it a bit with something else. But we need someone locally who's gonna do that, who is passionate about it. Hopefully this group that we have here at campsite will definitely do the right thing now. Ndifunde okuninzi endicinga uba ndingakusebenzisa to change my community, to change even i-society yethu. Through videos, through photos, we can communicate message, we can change our community, we can change abantu abalingana nathi, and we can even change abantu abadala nakuthi. And we can help people realize that we can fight this. Even us youth who are making this mistake, we can fight this. And even parents can help us fighting. Our aim is to take this to the community and see that there are people in the community who have ideas and who have that mind to change. And taking this video to the community, we want to show them that even though we will make mistakes, even though sometimes we go astray and we take another angles, but we still can come to the right path. We as people in the community, we don't actually need people from outside to come and help us to solve our problems, but we can do it on our own. Come on, man! Come on, man! Group,